Ke a dumedisa Basotho ba batle. Kajeno ke le tshwaretse ditshomo. Ke a tseba hore ba bangata ba lona ba rata ditshomo. Mme ke ena pale ya kgale eo kaofela rona re e tlwaetseng. Kgale ho thwe ho ne ho ena le modimo ya itseng ya neng a batla hore batho ba be teng lefatsheng lena. Ya ba modimo wa ba bopa, a ba beha tshimong e ntle moo ba fumanang eng kapa eng e ba e batlang. Fela tshimong eno modimo enwa o ile a bona ho le molemo hore a behe ntho e nngwe e kotsi bakeng sa bona. Ntho eo ha ba ka e ja e ba bolayang. Mme ha ka beha ntho e nngwe e kotsi fela, o ile a beha le e nngwe e molemo eo ha ba e ja ba neng ba tla phela ka ho sa feleng ba sa ja. Then potso ke hore ke eng a behile ntho tseno tse pedi. Ba bangata ba re jwetsa hore o di behile hobane a na le matla hore a ka etsa qeto ya hore batho ba mo mamela kapa ba mamele, mme ha ba sa mamele ba shwa. Fela re ipotsa hape hore haeba ke modimo ya nang le tsebo yohle, na o na sa tsebe hore ha behile ntho tseno batho ba tla di ja, ebe batho ba shwa? Ke yona taba e makatsang. O na tseba hantle hore ho etsahalang hobane ke modimo ya tsebang tsohle. Yaba ha batho ba di ja, ba ja sefate sena sa ho tseba botle le bobe, se ileng sa etsahala ke se neng se lebelletswe, mme ba ile ba shwa. Ho ya ka Bibele re itse ka morao se ja, modimo wa bona hore ho etsahetse seno, yaba wa ba leleka tshimong ya Eden. Ke mona moo ke reng ho pale ya ka, ha se nnete taba hore modimo o batla batho ba phele ka ho sa fele. Ha re hopoleng temana ena ya kgale eo re utlwang baruti ba bolellang yona ka tlwaelo. Akere se ke le moruti jwale, ya mpona ke nna bana beso, modimo ke modimo ya lerato, ke modimo ya batlang hore le phele, ke modimo ya batlang hore le seke la timela bophelo bo sa feleng. Ha re ke re baleng lengolo la Johanne kgaolo ya 3 temana ke ya 16. Mono e re, modimo o ratile lefatshe hakalo wa ba ba le neha morahona le mong ya tswetsweng a innotshi hore e mong le mong ya mo ratang a se ke a timela fele a thole bophelo bo sa feleng. Re se tlwaetse story seno akere ke le baruti hore e mong le mong ya dumelang ho yena a se ka timela fela a fumane bophelo bo sa feleng. Bophelo bo sa feleng jwang modimo a sa batle hore re thole bophelo bo sa feleng? Itse ha Adama le Eva ba qeta ho ja tholwana ena ya ho tseba botle le bobe, modimo o ile a etsa ho matleng a hae hore a ba kwalle hore ba se ke ba thola bophelo. Hobane ho na le sefate sa bophelo, ho na le sefate sa ho tseba botle le bobe se bolayang, sa bophelo se fanang ka bophelo. E re temana ha re bala ho Kgebeso kgaolo ya 3 temana ke ya 24, a leleka motho mme a beha dikerubimi ka nqa botjhabela ho tshimo ya Edene, tse nang le lerumo le benyang, le omang ka nqa tsohle ho thibela tsela ya sefate sa bophelo. Re ikutlwetse ka tsa rona ditsebe hore modimo o no kgonahala hore Adama le Eva ba qeta ho ja sefate sena sa ho tseba botle le bobe, ba tsebe hore ba fumane bophelo. Fela o na sa batle, ke mono ba behela kerubimi le disabole tse ba thibelang tsela hore ba se ka ba tseba ho fumana bophelo fela ba shwa. Ke eng ene e thibela modimo hore a ka ba tshwarela? Haeba modimo o rata hore batho ba phele, ke eng a sa ba tshwarela ba ja mme a lokisa? Tjhefu e nngwe le nngwe e na le moriana wa yona o etsang hore e ska ba kotsi. Modimo o na tseba moriana o ka thibelang tjhefu ya hore Adama le Eva ba shwe, fela o ile a bona ho le molemo hore a ba thibele hore ba se ke ba ja. Ke eng a na sa thiba tsela e yang sefateng
sa ho tseba le botle le bobe hore ba se ba seja, a behe kerobimi mona, a behe le sabole, a thibele hore ba ka fihla fela o a tseba ho thibela ba se ba sefateng sa tseba botle le bobe. Ke taba bohlokwa e le hore re ipotse hore kelello ya Modimo ena o bua ka yona paleng ena ke kelello ya mofuta ofeng. Ha batswadi ba entse phoso ba ba le bana, ke eng a sa ka re okay, ke bana ba sa etsang phoso, e re bona he ba je thulane ena ba se ya bophelo ba se ba shwa, mme ka mora mono batho ba phele ka ho sa tsebe. A ka etsa jwalo, o tlohelletse le bana, o emela kgale hore a tlo kgala madi, a tlise Jeso, a re etsetse ntho e tshabehang mane, Jeso a fanywe thuto ya hlokofatso, a rotha madi, a hlatswa ka marimo, ebe ho thushweletse rona. Ntho eno ya tshabehe re bonang mono setshwantsho sa Jeso a ntsa hlatswa a na le madi etsa. Ha se ntho e ka reng ke taba lerato, ke taba e sisimosang maikutlo. Ha ke tsebe le bona jwang. Fela ha re ke re nahaneng ka tsebe ena, mono ka tlase mo le comment-ang ka teng, ha re buisaneng teng le ntho etse hore le nahanang ka taba ena. Taba ya bophelo bo sa feleng na ke taba nnete kapa ke taba ya ditshomo fela, ke lebaka leo re bonang e kena ha monate tshomong ena eo re sa tswa ho e mamela. Ke le siya ka kgotso, ha ebe kgotso